Masuk bettuanna nasi, Ustaz, kalau mabbelancaki nasa, kalau mabbalu-balu ki, Ustaz. Rekko-rekko doi, ya, rekko-rekko doi, Ustaz. Jadi kalau nasa mabbalu-balu tauwe de, ko pammulang pengelli diterima, Ustaz. Doi, de tu nakkeda doi siaga, yang penting doi. Direkko di bahasanya, Ustaz. Dibacang gare salawa wekka tellu. Nappa ditaro. Barakko manna saudi no bisi buanna. Alhamdulillah, saya mentu siki di channel Dakwah Tauhid Bugis, channel kita semua. Niyaro waramparatta majeppu engkaki matu pertanggungjawabkan iro esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jolo. Ya. Seko matu pur diger di semua tadi tarnyawana. Iya diteppu keda barisi jasa. Engka siki sambungi aggurutta. Kadang menyembelih hewan, menyembelih kolo-kolo. Macera, macera. Iya, macera di bawah pohon besar. Ya, yang udah sangat baca-baca, pakai-pakai, yang tidak ada dasarnya, itu sebaiknya tidak dilakukan, bahkan dianjurkan untuk ditinggalkan. Pak, mata bang apa tuh di masyarakat, tuh, biasa merekok-rekok deh. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sappa-sappa maneng, selesserekku. Alhamdulillah, pada siruntu maneng siki di channel ta, channel Dakwah Tauhid Bugis. Dan alhamdulillah hari ini untuk segmen kali ini, Ustaz, ini segmen unboxing ini, Ustaz. Kasih tak doko-doko, nggak terlalu diperiksa, Ustaz. Kira-kira, Ustaz, ko dite naro gang ari lise nadi? Ya, juga bisa. Baik, sappo-sappo, diperhatikan mani karena hari ini insya Allah kita akan buka satu box lagi, di mana di makku tadi dia tahu pasti kira-kira apakah baca-baca kah atau jima-jima lise'na. Nah, nanti setelah Ustaz buka, sekaligus Ustaz mungkin bisa menjelaskan kira-kira apa maksudnya. Jadi ini kapan Ustaz dipemulai? Atau berhadiah, Ustaz? Iya. Oh, doi ta. Wah, cocok ya, Ustaz, Pak, doi. Masya Allah. Biasa kami teh ya, Ustaz? Ya. Biasa kami teh. Jadi, tomato Ustaz pur cerita angka ya. Masuk bettuanna nasi, Ustaz, kalau mabbelancaki nasa, kalau mabbalu-balu ki, Ustaz. Rekko-rekko doi, ya, rekko-rekko doi, Ustaz. Jadi kalau nasa mabbalu-balu tauwe de, ko pammulang pengelli diterima, Ustaz. Doi, de tu nakkeda doi siaga, yang penting doi. Direkko di bahasanya, Ustaz. Dibacang gare salawa wekka tellu. Nappa ditaro. Barakko manna saudi no bisi buanna. Oh, pengobbina. Nah, pengobbina, Ustaz. Terus dia udah sesungeng. Oh, dia udah sesungeng. Jadi ko diterima nasa ko elei, lettu matu ro ditutu, anu, Ustaz, balu-balu e. Pak, ko udah sesungeng. Nah, lettu. Oh. Tapi wedding mau dibelanca, ko labo ni. De tu kan, Ustaz. Yang penting dia udah sesungeng, Ustaz. Engka to tak ko mula balu. Nappa neppikang di balu-baluna to. Weh. Nah, engka to nabaca, engka to bacana. Iya, Ustaz. Engka to mala sana ya, nataro tadi dompetna. Yang seperti ini. Iya, biasa metto kan, Ustaz. Biasa metto kan. Nganro dompet. Iya. Asal kada, asal engka mopi nasi doi, de naseleki doi. Iya, Ustaz, Mas, tadi kapan? Iya. Jadi, rekko-rekko doi e, oh iya, dibahas nih. Iya, dibicara ke apa, Ustaz? Pak, mata bang apa tuh di masyarakat tuh, Ustaz, biasa rekko-rekko doi. Jadi ini tama ri tujunna tamimah. Bettuanna tamimah, jima-jima. Oh. Apakah tujuannya penglaris? Mega gunana jima-jima e. Nakia, ya ke diangkelingai makkeda, oh, tujuannya ini untuk penglaris. Penglaris, Ustaz. Iya. Iya. Nah, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadis riwayat Ahmad, makkeda, "Man allaka tamimatan faqad asyraka." Nah, nigi-nigi tau gattung seddi jima-jima, bettuanna pake jima-jima, majeppu direkenni mappaddua lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astagfirullahaladzim. Berarti ini, Ustaz, tidak peduli apa bendanya? Tidak peduli apa bendanya. Ya, bahasanya kan doi, Ustaz. Iya. Itu biasa tak kura-kura biccu. Nappa kan, aga senna, tentang masalah rezeki, iya, Ustaz. Iyaro Puang Allah Ta'ala mappunnangi. Bettuanna Allah yang memberikan kepada orang yang Dia kehendaki. Narekko napuelo Puang Allah Ta'ala rezeki itu, ndak mesti kita memakai jimat-jimat yang seperti ini. Kemudian Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ri laleng Akorang malebbi'na di surah Ali Imran, kada, Allahumma, kada, "Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya." Ha, makkada, puada makkada, eh Puang, ya, "Qulillahumma malikal mulki," yang malikal mulk, bettuanna yang memiliki kekuasaan. Masya Allah. Puang Allah Ta'ala. Iya. "Tu'til mulka man tasya." Eh Puang, idi parengngi kekuasaan bagi siapa yang Engkau kehendaki. "Wa tanzi'ul mulka mimman tasya." Kemudian Puang Allah Ta'ala itu yang memiliki kekuasaan untuk mencabut kekuasaan tersebut. Kekuasaan tersebut. "Wa tu'izzu man tasya," bettuanna Puang Allah Ta'ala yang memberikan kemuliaan bagi siapa yang dikehendaki. "Wa tudzillu man tasya," Puang Allah Ta'ala matu yang menghinakan bagi siapa yang dikehendaki. "Biyadikal khair," bettuanna Puang Allah Ta'ala maneng warekkengi, punnangiwi monro ri jarinna sininna decengnge. "Innaka ala kulli syai'in qadir." Aduh, Ustaz. Jadi masalah dalle, rezeki itu semuanya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qul innal fadla biyadillah." Bettuanna, na iyaro sininna decengnge, alebbirengnge, keutamaan dan rezeki, iyaro napunnangi maneng Puang Allah Ta'ala. Allah Ta'ala sendiri. Makkedai tu Puang Allah Ta'ala ri Akorang malebbi'na, "Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah." Bettuanna, pappenyameng agi-agi mupeneddingi, muruntu, pole manengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memiliki semua. Jadi termasuk rezeki tadi itu, Ustaz, di? Iya, termasuk rezeki. Jadi, de'na parellu makkeda olli silommu. Nasaba naumpi Puang berarti na mangolli. Iya, Ustaz. Kalau Allah tidak mau memberikan, de'na lo pergi, itu tidak terjadi. Tidak terjadi juga, Ustaz. Makanya, kaminang marapuni keyakinanna orang yang menggantungkan rezeki kepada jimat dan selainnya. Selainnya, apapun medianya, Ustaz, adapun, apapun. Termasuk doi. Makanya makkedai Puang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di surat Ahmad dengan At-Tirmidzi, makkeda, "Man ta'allaka syai'an wukila ilaihi." Na nigi-nigi to gattung seddi jima-jima atau apapun, siapa yang menggantungkan sesuatu pada sesuatu, wukila ilaihi, majeppu, bettuanna diserahkan iro urusanna kepada tempat yang dia tempat bergantung. Termasuk yang seperti Bettuanna ko misalnya doi. Iya. Kita mengambil ini sebagai jimat. Iya, Ustaz. Maka iyaro dalle'ta ko toni ko digantung. Bettuanna ini benda tidak bisa mendatangkan apa-apa. Makanya makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah At-Talaq ayat 3, makkeda, "Wa may yatawakkal 'alallahi fahuwa hasbuh." Fahuwa hasbuh. Ya, ini pabburana. Nah, nigi-nigi tau mappesona lao ri Puang Allah Ta'ala, bertawakal kepada Allah, majeppu cukuplah Allah Subhanahu wa Ta'ala begini. Jadi genne' nih. Genne' nih. Tidak perlu pakai media-media yang tidak pernah dijajar. Jadi kalau kita menggunakan jimat atau media, itu selemah-lemah. Paling lemah ya. Kaminang marapo. Tapi kita bertawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, narpo malessi kapang, Ustaz? Ya, malessi. Masya Allah. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini tentang dalle. Iya, Ustaz. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Qul man yarzuqukum minas sama'i wal," puadai, iga perekko dalle pole ri langi, makkutopa natu pole ri tanae, ri linoe. Qulillah. Puadai makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anu, kapatto, Ustaz, barangkali yang kesalahpahaman masyarakat kita itu selalu tidak yakin dengan dirinya, Ustaz. Iya. De'na teppe ri alena, makkeda ko melo doang langsung, na tadi engkalinga muka, jadi sisi loni sappa ga, supaya wedding na perantara, Ustaz, pada-padanna ka baie. Pada-padanna ya de. Nah, ini, tattawa dua, ya, rupa tauwe yang menggunakan jimat itu ada dua jenis. Yang pertama, engka tau mala jima, tette'i makkeda Puang Allah Ta'ala, narekko napuelo jajiwi. Iya, betul, Ustaz. Bettuanna dia tidak menggantungkan keyakinannya di sini. Iya, iya. Ya, ya sabar bau. Ko, tapi yang menjadikan, yang membuat dia terjadi itu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, de' tu wedding. Nasaba wedding tama ri apa dua beccu e dalam syirik kecil. Nasaba engka kisah, malai sebab, iya, anu engka de' nabirengi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi sebab. Iya, de' tu nengka napagurang. Iya, de' tu nengka makkeda iya wedding mappapole dalle, de' nengka napagurang Allah Ta'ala, makkutopa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang kedua, Narekko engka simata-mata natepperi we doiye, makkeda iye, ini yang mendatangkan rezeki. Ini yang panggil temannya. Ini yang panggil temannya. Majeppu engkani tatteppa ri appadduang maloppo. Maloppo, Ustaz, de. Yaitu syirik besar. Dipakataja lo, Ustaz. Berarti kalau nayakini matu makkeda Puang Allah Ta'ala, tapi napigoi, napigo bangsani, Ustaz. Iya. Tetap syirik kecil namanya. Tetap syirik, tapi syirik kecil. Tapi syirik kecil, maloppo dosana. Maloppo dosana. Bukan berarti syirik kecil-kecil dosanya. Iya, iya, Ustaz. Baik, makasih nih kapang penjelasan tadi, Ustaz. Dan alhamdulillah, sapa-sapa kumana silessurekku perlu pada dipaham bahwa ini bukan bergantung pada medianya, Ustaz. Iya. Tanya makkeda doi atau aju-aju atau kurang-kurang, yang penting ko diyakini makkeda wedding mappapole, itu artinya kita sudah jatuh satu di antara dua, Ustaz. Iya. Kalau diyakini makkeda betul-betul memanggil, berarti dosa loppo. Iya. Syirik besar. Syirik besar. Iya. Kalau misalnya diyakini Puang Allah Ta'ala, tapi tette dipigau anu, Ustaz, itu masuk dalam syirik kecil. Masuk dalam syirik kecil. Alhamdulillah. Jadi magello ni kapang ya dibuka rekko-rekko na nappa lokka dibelanja. Nasi kuning. Baik, terima kasih banyak sahabat-sahabat kumana. Alhamdulillah, iyanaro denre penjelasan Ustaz terkait dengan hal-hal yang berbau seperti jima-jima itu, Ustaz, ya. Barakkuammengngi ko mopa di kampotta atau ko mopa mappigau bangsana ro, dena magaga dipasilele, dipada bahwa itu tidak bagus atau tidak baik, itu dosa. Dan sebaik-baik mungkin penyampaiannya, Ustaz, dengan cara yang hikmah, dengan pakasi-kasi, Iya. Bisa kalau ke jima-jima atau bisa dikirim langsung ke Iya. Betul, Ustaz. Kita juga meminta kepada partisipan netizen, kalau misalnya ko mopa jima-jima ta, apa, marupa-rupa tu, Ustaz, di kampung. Ko mopa taro-taro, de tu gaga guna-gunana. De magaga takiring lo ke di channel Dakwah Tauhid Bugis, nanti juga ada kontak yang kita siapkan. Iya. Kalau ke dijemputkan, insya Allah, selama de tu nako di Sumatera, Ustaz. Iya. Ko mau di Bone, insya Allah, kita akan upayakan tim untuk menjemput ke lapangan. Iya. Makkoniro kapang sappo penjelasannya sesuai. Terima kasih banyak. Kita tutup dengan ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.